Bonswar, nou bilten pour sa Merkredi 6 Desanm. Byenveni, nou regard bann gran tit. Lapolis pe rod sis dimoun an koneksyon avek de ka vol ek vyolans ki'n arive kot de lakour, enn Bel Ombre e en lot Anse La Mouche. Apre bokou deba, Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa avek bann lamannman pour pansyon e lezot benefis prezidansyel. Akse avek lans ek sekirite bann touris lo lans, enkli Seselwa, i merit ganny ranforsi dan pei. Demann fer par en group skippers. Prezidan Donald Trump pou rekonnet Zerizalem konman kapital Izrael, en devlopman ki pe anmenn bokou kontrovers. Bann detay aprezan. Lapolis pe fer lanket dan de ka vol ki'n arive yer swar e granmaten. Premye ka ti ariv Bel Ombre yer swar ver 7 er diswar, kot de zonm dan mask ti antre e vole dan en lakaz. Dezyenm ka vol avek vyolans ti ariv kot en lakour Anse La Mouche e propriyeter lakaz, en zonm, ti ganny blese dan son latet letan ki dimoun ti antre dan son lakaz. Vol Anse La Mouche ti kot lakour Msye Gilbert Bouchereau ki ti en pilot. SBC pa ti ganny lotorizasyon pour filmen sa lakaz. Sa lensidan ti arive ver 6 er 15 bomaten, letan Madanm Bouchereau ti ouver laport pour li al travay, e se la ki kat zonm maske ek gran kouto ti antre dan lakaz e demann son msye larzan. Portparol lapolis, Msye Jean Toussaint, i dir ki letan Msye Bouchereau in dir ki i napa larzan, zot ti tap li ek gran kouto e bles li dan son latet, e tak Msye Bouchereau, son madanm ek son fiy dan lasanm. Sa bann voler ti vol en laptop, en sonm larzan ki lapolis pa'n presize konbyen, telefonn portab sa bann dimoun ek zot loto. I annan en laptop ki'n reste deryer ki sa fiy in servi dan lasanm kot ti'n ganny atake. E in kominik sa avek serten dimoun an deor, ki sa dimoun an deor li prezan in alert lapolis lo sa sitiyasyon. Bann kalite aksyon i barbar, i fer lapenn, i enkyetan e i domaz. Akoz Sesel, nou tou nou konnen, en pti pei. Mon krwar tou dimoun dan en fason i related avek en lot. Msye Bouchereau ki ankor lopital, son kondisyon in ganny dekrir konman stab. Lapolis in vwar sa loto ki sa kat zonm ti vole, e sa ti dan en landrwa dan leo Anse Louis, Mon Plaisir, e sa ti dan 3 er apremidi. Lot ka vol ti Bel Ombre, e sa ti ariv dan 7 er 20 yer swar. Msye Jean Toussaint i dir de zonm arme ti antre dan lakaz kot ti annan de frer, enn aze 16 an e enn 8 an. Sa garson 16 an, li, i raporte ki sa msye, enn sa sispe, in met kouto anba son likou e demann li son pti frer, ki'n dir i dan salon. E la, toulede in ganny pran, ganny met dan toilet, dan lasaldeben. E lakaz in ganny vir anba larou. E sa ki'n ganny raporte manke ou vole, i serten kantite boutey bwar, telefonn, laptop. Apre, i annan osi en game pour bann zanfan. Lapolis in reponn lapel tre vit yer, depi yer menm nou lo teren. Tou bann konponan ki demande pour anmenn en bon lanket, e lanket i an progre dan sa ka. Sa i bann senaryo ki tre tromatizan. Sirman i pou mark sa de zanfan pour en bon pe letan, unless ki zot ganny byen counsel, ouswa sikolozikman ganny travay lo la. Me sirman i en senaryo, i en sitiyasyon ki personn pa ti a swete arive avek zot. Msye Toussaint i dir ki i pe demann piblik pour pran konsyans sa ki pe arive e ki la aswar pou annan patrol lapolis ek solda e ki lapolis i demann korperasyon manm piblik. En manm Komite Crime Watch ki aktiv lo rezo sosyal Facebook, i dir ki zot komite osi pou dan sa patrol. Toulezour nou pe travay, toulezour nou annan dimoun lo semen, lizour konman aswar. E nou war en pe rezilta, me selman mon krwar nou bezwen plis rezilta. Se sa rezon akoz mon pe fer sa lapel pour dir si lord in ganny donnen pour met militer lo semen avek lapolis, silvouple, annou met militer lo semen avek lapolis. Lapolis i apresye tou sort kalite korperasyon ouswa kolaborasyon ki resevwar avek manm piblik. Me selman, parey ti ganny fer sorti semenn pase, se ki manm piblik fodre i konsyan pour dir i annan lalwa e lazistis Sesel. Manm piblik i devret konpran pour dir i annan striktir an plas pour deal avek nenport ki evantyalite. Donk, zot devret tre konsyan an relasyon avek petet aksyon ki zot pe pran, Mon pa konnen si sa i keksoz ki'n ganny endorse par lotorite, me konman en Crime Watch Group, mon krwar i enportan ki zot konnen dan ki bracket zot operate. Ekstrememan. Semen La Misère ti fermen pour en pe letan tar apremidi akoz difi elektrik ti annan pandan lo semen. Sa ti arive apre ki en loto ti al tap avek en poto elektrik. An rezilta sa lenpak, sa poto ti kase, savire, e sa ki ti fer ki sa bann difi elektrik anpandan preski ater atraver lo semen. Travayer PUC ti al dan sa landrwa e apre ki zot ti'n rezoud sa problenm, semen ti reouver. Nou pa'n ganny lenformasyon konsernan dimoun ki ti dan sa loto. Akse avek lans, sekirite bann touris lo lans enkli Seselwa i merit ganny ranforsi dan pei. Sa en group skipper ki pe demann lotorite konsernen pour pran aksyon avek bann ki pa respekte lalwa, swivan en lensidan kot zot ti ganny atake avek lisyen Anse La Farine Praslin, letan ki zot ti'n debarke lo en pti lans ki devan propriyete en koup Sid-Afriken. En kwizinyen ki ti ansanm in ganny morde e sibir blesir lo son kaf. Mwan isi, Anse La Farine, se dan sa menm landrwa ki Dimans pase, en group kliyan akonpannyen avek zot kwizinyen e zot skipper, zot ti ganny atake avek bann lisyen. Dapre rapor, sa bann lisyen i pour en propriyeter ki reste zis anfas sa lans. E dan sa lensidan, sa kwizinyen ti ganny morde avek enn sa lisyen par deryer son lipye. Ti ver dan bann 2h30, 3h koumsa. Avek sa sanzman meteo, bann landrwa parey Anse La Jude pa kapab mouye akoz lanmer i move. Alor nou vin plis dan sa bann rezyon Anse La Farine. E ti annan senk bato, e ti annan anviron en kenzenn kliyan ki ti ater lo lans. E toudenkou apre, ti annan en kliyan ti mont alanaz, ti dir ki i annan en koup ki pe fer problenm avek zot, pe dir zot ki fodre zot sorti la. Skipper Elvin i dir ki a en serten moman, bann lezot koleg ki ti lo bato ti desann pour vin gete ki pe arive. E se la ki son met sa landrwa, i annan en propriyete prive zis par lao kot sa lans i ete. Zot ti fer lisyen entervenir pour atak sa bann dimoun ki ti lo lans. Freddy Dubois, sa kwizinyen ki lisyen ti morde, i rakont nou son leksperyans. Ti pe fer nou kliyan farous, pe dir kliyan sorti lo sa lans akoz i zot propriyete. Be once ki mon'n al gete akoz zot pe fer mon bann kliyan ale, ler mon pe ekoute ki pe arive, bann skipper pe sey negosye, be zot lisyen in atak mwan par deryer, by the time mon vir ledo, be sa madanm li ti pe riye konmsi en keksoz ki gou. E lisyen in osi atak en pti garson, gran mersi sa kliyan in kapab anmas son garson a tan. Maurice Travens i en lot maren ki ti la sa zour e i deplor sa ki'n arive e i dir ki lotorite i merit entervenir, fer aplike lalwa pour fer konpran bann dimoun ki'n aste en propriyete ki baliz ek lans, ki lans i reste piblik. I vreman dezapwentan akoz i en landrwa kot nou maren personnelman nou frekante, sirtou sa bann letan. Me si ler nou pe vini, nou pa pe ganny bon lakey, bon akse, savedir nou pa kot nou, ou konpran? E bann latak koumsa, lisyen lo bor lans, avek mon kliyan, mon kwizinyen, mon lekipaz ki'n ganny morde osi, i en pe sad konmsi, ou konpran? So, mon krwar nou bezwen fer serten keksoz avek. Madanm Jana Aronis, en kliyan ki ti lo ekskirsyon Dimans ansanm avek sa bann skipper, ti koz avek bokou regre e i dir ki lenformasyon ki'n gannyen i enposib pour en lans vin prive Sesel. On n'a pas compris cette agression parce que la plage, elle est de tout le monde. Alors, oui, c'était surprenant et dommage, hein, parce que nous, on est ici en vacances et on pense que les plages sont de tout le monde, c'est pas privé, c'est pas possible. Sa ka i dan lanmen lapolis, e zot osi ti pre pour ganny morde sa zour Dimans, letan ki zot ti ariv lo lans. Dapre temwen e en manm Lasosyasyon bann Maren e Transpor lo Lanmer, Gilbert Victor, i dir ki pa fer premye fwa ki zot rankontre sa problenm. Sa propriyeter in deza menas serten dimoun ki frekant sa lans, e zot dir ki sak fwa ki zot koste sa lans, sa bann lisyen mesan i larg pour anpes zot vin lo sa lans. Zot pe swete ki bann lotorite konsernen i pran aksyon swivan sa lensidan, akoz sa pe afekte zot travay konman skipper bato ki fer ekskirsyon, sirtou la pandan letan van nor, kot zot pa kapab mouy zot bato nenport ki landrwa, e zot dir ki bann tel sitiasyon pe detri nou lendistri tourizm. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour pansyon e lezot benefis prezidansyel. Sa i apre bokou deba kot bann manm LDS ti'n montre zot lentansyon depi lo konmansman ki zot pa pou vot an faver si serten parti sa prozedlwa pa ganny amande. Bann lamannman ki ti'n ganny propoze ti ganny aksepte e lamazorite manm ti vot an faver. Sa prozedlwa ti anmennen par Vis Prezidan Vincent Meriton. Ler i ti prezant sa prozedlwa pour pansyon e lezot benefis prezidansyel, Vis Prezidan Vincent Meriton ti fer rapel sapit 4 Konstitisyon pei ki dekrir rol, fonksyon e pouvwar en prezidan ki i dir i annan lenportans kapital dan devlopman en pei, ki fer ki sa latas e fonksyon ki i desarze i enn ki egzizan. Msye Meriton in fer resorti ki an rekonesans zot devosyon e osi pour asire ki zot kontinyen deservi Sesel lo bann lasenn lokal e enternasyonal, i fer ki en dimoun ki'n deservi pei konman prezidan i ganny rekonpanse ler i kit lofis e apre. Lobzektif par deryer bann tel benefis pour permet e asiste bann ansyen prezidan dan zot diferan langazman apre ki zot in termin zot manda, tel parey bann aktivite enformel dan lavi piblik ki souvandfwa zot ganny demande pour fer. Malgre serten i tant pour krwar ki ansyen prezidan nepli deservi lofis ofisyelman, lefe i reste ki zot bann personalite piblik e alor i neseser pour zot resevwar serten soutyen ki ava ed zot kontinyen akonpli zot lobligasyon selon zot leksperyans e zot stati. Parmi bann benefis ki sa prozedlwa pour pansyon e benefis prezidansyel pe propoze i resours, enkli finansman e sipor administratif pour li kapab annan en lofis, enkli staff pour li kapab desarz son bann fonksyon, sekirite e osi transpor. Sa prozedlwa pe osi propoze ki apre lanmor en ansyen prezidan, son madanm i ganny peye 75% sa pansyon ki sa ansyen prezidan ti pe gannyen. Depi konmansman deba, bann manm parti mazoriter dan Lasanble Nasyonal, LDS, ti montre klerman ki zot pa ti pou vot an faver sa prozedlwa akoz zot dir ki ti annan serten sa bann benefis ki ti pe ganny propoze ki pa akseptab. Premye manm pour koze ti manm elekte pour Beau Vallon, John Hoareau, ki ti donn son rezon akoz i pa pou vot an faver sa prozedlwa. Mwan, mon fondamantalman krwar, akoz mon'n ganny anvoye par mon distrik, par bann zabitan dan mon distrik ki vwar pour dir sa i bann depans ekstravagans, mon fondamantalman krwar ki mon pa pou siport sa bann kalite keksoz. Manm elekte pour Anse aux Pins, Clifford Andre, li ti dir ki sa lamannman ki pe ganny propoze i enn ki pe abiz lavolonte pep Seselwa. Sa ti ganny sipor lezot manm, an partikilye manm proporsyonnel LDS, Flory Larue, ki ti demande si sa de prezidan ki ankor vivan i merite ganny tou sa benefis. Msye Simon Gill ti premye manm Parti Lepep pour antre dan deba e i ti fer resorti ki malgre ki sa bann ansyen prezidan ki'n deservi Sesel oparavan zot pa parfe, me zot in fer kontribisyon pozitif dan sa pei kot zot merit ganny rekonpanse. Annou gete ki mannyer nou kapab kontribye de fason pozitiv pour ki nou donn respe tou bann dimoun ki'n deservi e ki pou deservi Sesel dan sa lofis pli o ki nou apel laprezidans nou pei. Lot manm Parti Lepep ki ti entervenir an faver ti Basil Hoareau, ki ti dir ki mazorite bann provizyon ki dan sa prozedlwa i pou asire ki sa bann ansyen prezidan i viv dan dinyite apre ki zot in pran retret. I dir ki napa okenn ekstravagans e sa ki pe ganny propoze i minim konpare avek benefis ki lezot pei i donn zot bann ansyen prezidan. Plizyer lezot manm ti entervenir lo toulede kote latab, kot bann manm LDS ti koz kont e manm Parti Lepep ti koz an faver sa prozedlwa. Ti annan plizyer propozisyon ki Lasanble i antre dan staz komite pour kapab diskit lo serten lamannman ki komite ki pas lo bann prozedlwa dan Lasanble ti annan pour propoze. Apre serten konfizyon ki ti'n arive, kot Vis Prezidan Meriton ti fer son konklizyon avan ki Lasanble ti antre dan staz komite, Depite Speaker, Nicholas Prea, ti servi son diskresyon e fer ki bann propozisyon ti pas dan Lasanble normal e pa al dan staz komite, kot la Chairman komite ki pas lo bann prozedlwa, Bernard Georges, ti propoz bann lamannman ki komite ti'n tonm dakor lo la. Pansyon avek gratwite lo pansyon i reste. Allowance pour en biro avek pour staff en biro pou ganny retire, sekirite pou ganny amande pou fer ki se Komisyoner Lapolis, Minis an konsiltasyon avek Komisyoner Lapolis ki desid lo sekirite pou en ansyen Prezidan, atraver SI ki pou vin as a paper lead devan Lasanble pou ki Lasanble i kapab scrutinize. E olye de veikil, enn. Nou pe koz lo ansyen Prezidan la. En veikil e son kou lanterman. Sa pe reste. E lot bout osi ki'n ganny tire dan sa prozedlwa i pansyon pou vev bann ansyen Prezidan. Avan ki Lasanble ti kapab vote, ti annan propozisyon pou en lot lamannman par Manm Elekte pou Mont Fleuri, Jean-François Ferrari. Sa nouvo 3D i lir, one chauffeur-driven vehicle, including road tax and insurance. E donk lamannman i ava lir, mon pe demande, by deleting the word fuel, comma. Ler ti'n ariv ler pou vote, 16 manm ti vot an faver e 9 ti vot kont sa prozedlwa pou pansyon e lezot benefis Prezidan. E Lasanble pou repran son sesyon travay Mardi le 12 Desanm. Zabitan Praslin i dir zot pe swete ki dan lavenir zot ganny en plan ekonomik ki adapte pou zot zil e ki bann envestiser i kapab ganny akse avek finansman fasil pou en to lentere ki rezonnab. Zot ti osi eksprim konsern lo lespas pou fer biznes e ki biznes i merit ganny partaze avek tou dimoun, non pa avek en endividi ou en lakonpannyen. Sa i enn de propozisyon parmi plizyer ki ti sorti dan rankont konsiltativ ki Departman Planifikasyon Ekonomik dan Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik ti organize dan distrik Grand Anse. Akoz apre demen bann dimoun marye la, letan zafer in sal pou ale, zot asize laba zot. Zot dir ou demen, lwe pou zafer. Pa reponn ou telefonn. Madanm, madanm, Sa konsiltasyon avek piblik pe fer lo tou zil avek tou kous lasosyete pou ekout zot bann laspirasyon lo model ekonomik ki zot ti a swete annan pou zot zil. Ledikasyon, lasante, lagrikiltir, tourizm, gouvernans, lenerzi, lanvironnman, sosyal e sekter prive i serten bann sekter ki ti ganny aborde. Se Sekreter Prensipal pou Planifikasyon Ekonomik, Elisabeth Agatine, ki ti diriz sa rankont. I ti fer remarke ki pa tou sekter an se moman ki annan en plan stratezik e pe ekspekte ki avan lafen lannen i ava annan en plan pou sa bann sekter. Fason ki nou pou fer sa diskisyon i nou la pou ekout zot. E pou nou pran zot bann kontribisyon e nou pou ale apre met ansanm ek bann leres ki nou'n gannyen pou nou kapab vin avek en vizyon pou Sesel. Msye William Rose, en antreprener byen etabli lo Praslin, ti anmenn serten kontribisyon atraver sa diskisyon. Msye Rose ti koz lo akse avek finansman, sirtou lo lentere letan kliyan i pret larzan ek labank e osi lakantite lespas pou fer biznes. Nou war ki gouvernman avek bann labank komersyal, at least apre bokou lannen zot in tonm lo en lagreman. E sirtou la konmela, mon'n fek aprann par en dokiman ki mon'n gannyen sorti kot mon labank, i annan en gran sanzman dan lentere pou pret larzan e lafason pou fer biznes. In pran nou en pe letan, me at least la mon kapab dir ek zefor ki'n ganny mete, mon war nou prezan nou dan en bon direksyon. OK. E i annan osi sa problenm lespas lo Praslin pou fer biznes. Byen, konman ou konnen, lespas lo Praslin, Praslin nou annan de keksoz enportan pou sa zil. Ou annan Vallée de Mai, epi ou annan Fond Ferdinand. Me selman i enportan ki gouvernman at least i kapab donn nou en lide ki kantite 1000 met kare rezerv zot oule. Koumsa, dimoun ki pe vin fer lenvestisman, zot pou konnen ki kote ki annan rezerv, kote zot pou debout e ki mannyer zot kapab planifye zot proze. Msye Darrell Green, en lot biznesmenn, lo son kote, i ti dir ki bann lotorite pa kapab get Praslin parey zot pe get Mahé ouswa La Digue. I dir akoz sak zil i annan son spesifisite e son bezwen. Msye Green ti fer remarke ki lanvironnman fer biznes lo Praslin i anmenn plizyer defi e ki polisi gouvernman i merit sanze. Annan de gro konpannyen, i oule ki ler touris i debarke lo avyon sorti aletranze, i anbark dan son bis, sorti dan son bis, i anbark dan son bato, sorti dan son bato, i al dan son lotel, Sorti dan lotel, i a pran swa son bis ankor pour al fer ekskirsyon, swa i a pran son courtesy car, swa i a pran son bato pour al lo delo. Me sa pti antreprener la, kote i pou ganny en pti travay li? Ki mannyer i pou viv? Ki mannyer i pou debrouye? Nou'n tann dan lepase dir leve debrouye, selman sa menm dimoun ki'n dir leve debrouye, li menm li ki'n kree sitiasyon kot gro pwason i vin manz pti pwason. Be sanmenm sa bann keksoz ki mwan dan Praslin mon pa anvi war mwan. Mwan mon anvi war lotel, ou anvi en pti bis deluxe pour al zwenn ou touris, pa ou ki sipoze operate sa. Ou sipoze rod en operator eksteryer, donn li en kontra. Bann zofisye sorti dan Departman Planifikasyon Ekonomik in deza fer rankont lo Mahé e lo La Digue. Apre sa bann rankont konsiltatif avek piblik, pe ekspekte annan en plan devlopman pour nou trwa zil prensipal, Mahé, Praslin e La Digue. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i fer son dernyen rankont rezyonal konsiltasyon avek bann paran ek lezot partener. Sa rankont ti fer yer apremidi kot lotel Savoy pour bann paran dan rezyon Nor Mahé. An tou, sa minister in fer sa rankont dan set rezyon dan pei. Bann rankont i pou fourni en platform konsiltasyon avek bann paran ek lezot partener pour adres bann defi dan sistenm ledikasyon ek lezot problenm ki annan dan bann lekol. Ti tou bann paran dan rezyon Nor ki ti ganny loportinite pour adres zot bann konsern e donn bann sizesyon lo plizyer size, ki swa ki afekte zot zanfan personnelman oubyen zot ledikasyon. Mwan, mon annan en konsern, mon annan mon zanfan ki lekol Beau Vallon dan segonder, e nou annan en problenm kot, mon krwar nou annan en pe, mon krwar across the country, nou annan en pe problenm ansenyan, kot defwa nou al laklas 1, i asiz avek laklas 3, e la bann ki nou kapab mazinen ki anvi aprann, i pa kapab akoz si enn i kriye oubyen enn i lager ek en lot oubyen enn pe disturb, sa mis li aret koze. Sa 45 whatever minit i pase, pa aprann li. So si nou anvi sa bann scores, nou anvi mont sa bann grade, mon ti a kontan Minister Ledikasyon ti a pran sa osi o serye. Lo kote teachers, nou pe realize ki nou fer detrwa travay, par egzanp, travay sosyal as well as a teacher. Petet si dan lekol zot ti kapab annan sa bann dimoun profesyonnel ki pou deal avek serten sa bann problenm, akoz i anpay nou bokou, e nou lanmen i anmare, nou pa zis fer nou teaching, me selman nou bezwen trouv fason pour nou kapab deal ek sa bann problenm. Mon lenpresyon, se ki nou'n abzorb tro bokou letan bann problenm. E nou war ankor tro bokou fer dife, nou pa, nou plis reaktiv instead of being proactive. Sa en konsern ki nou annan. Met plis teachers, bann teachers, menm bann assistant teachers, donn zot bann kalifikasyon pour zot kapab konmans depi lakres ziska Form P6. Konman ler zot pas segonder la, zot pou napa gran, gran problenm. Minis responsab pour ledikasyon, Msye Joel Morgan, i dir ki apre sa bann rankont, bann diferan problenm ek propozisyon ki bann paran ek lezot partener in adrese pou ganny pran an konsiderasyon. Pour nou kapab aranz en pe sa bann keksoz ki pe kree enbalans, en pe defayans, en pe mank swivi, en pe bann sistenm ki pa pe mars korekteman. E i annan bokou, bokou bon sizesyon osi ki'n ganny fer lo ki mannyer nou kapab fer pli byen dan serten domenn. E bann keksoz ki afekte laprantisaz nou bann zanfan, bann keksoz ki afekte kalite delivery dan ledikasyon. Tou sa bann eleman in antre dan nou bann konsiltasyon. Enn bann pwen for sa rankont ti konsern nouvo kontra sosyal ki pou byento ganny entrodwir. Minister Ledikasyon in dir ki ladan pou annan bann lanmann ki bann paran pou peye si zot pa pran zot responsabilite, ensi ki bann konsekans ki sa bann etidyan pou fer fas avek si zot osi zot pa pran zot responsabilite. An sa ki konsern progranm pour bann zanfan ki annan problenm disiplin e pa kapab reste dan sistenm lekol, Minis Morgan in dir ki annan travay ki pe ganny fer avek bann lezot minister ek lenstitisyon pour kapab idantifye en landrwa pour met sa bann etidyan. Nou pe travay avek Minister Lafanmir ki pe pran sa linisyativ ansanm avek nou, pour nou kapab annan en landrwa pour sa bann zanfan, pour nou kapab met zot dan sa progranm alternativ, disiplin, ledikasyon, and so on. Me Prezan, baze lo la, Minister Lafanmir ava fer bann lanons dan bann semenn ki vini regarding sa sant ki nou pe koz lo la. Minister pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i dir ki dan lavenir, zot anvizaze refer bann rankont parey dan diferan rezyon. Serten travayer Lazans Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon in aprann plis lo en progranm ki pou ed bann dimoun ki adikt avek drog refer zot lavi. Ti osi annan en group ansyen adikt ki ti pe swiv sa progranm akoz zot pe osi al donn koudmen travay avek bann droger. Pandan 3 zour sa semenn, anviron 30 partisipan ti pe aprann bann fason pli efikas pour ed bann droger sorti dan labi sibstans e donn zot sipor pour refer zot lavi. Martin Santash ti en adikt eroin, me aprezan in sorti dan sa ladiksyon e pe travay avek lezot droger pour ed zot sorti dan drog. I dir ki sa sesyon pou ed li bokou dan sa travay ki pe fer. Ki mannyer pou ed zot, ki mannyer pou delivre, ki mannyer pou fer bann sesyon, ki mannyer pou delivre letan nou an sesyon avek zot, zot in fini sorti dan sant, kekfwa pour zot antre lo maintenance, or bann ki pe servi naltrexone, pour nou kapab ed zot lo la pour bann lenformasyon, pour nou kapab konpran zot en pe plis osi. Kan zot pas ladan, ki mannyer nou pou acknowledge or deal avek zot dan zot bann letan. Spirityalite i labaz sa progranm. Fasilitater sa sesyon, Msye Antoine Dupré, i eksplike. I vedir ou sa led ki ou gannyen, en led ki ou bezwen gannyen from an deor ou lekor. Avek en, zot apel sa en higher power. E higher power i dir ou defini li mannyer ou anvi, according to sa ki ou krwar i kapab ed ou. Parey si ou dir ou Bondye ou higher power, ou pran ou Bondye. Si ou counselor ou higher power, ou pran ou counselor, si ou fanmir, whatever. Sa progranm i annan 12 letap. Parmi bann premye letap, i kot sa dimoun i bezwen rekonnet ki i annan en problenm e ki i bezwen rod led an deor. La aprezan ou kontinyen avek sa progranm step 4, kot i fer ou fer en lenvanter ou bann difikilte ki ou'n pas atraver, bann diferan sitiyasyon, ou retournen pour get ou prop lekor. E letan ou get ou prop lekor, la aprezan ou kapab travay pour ou kapab ganny akseptasyon, pour ganny pardonnen pour bann keksoz ki ou'n fer, ou kapab ale avek sa bann dimoun ki ou'n fer bann diferan hurt, ou al kot zot pour restore bann sitiyasyon. E anmenmtan osi, i pe ed ou pour pran kontrol ou sitiyasyon adiksyon. E once ki ou'n ariv sa staz, aprezan ou kontinyelman met sa staz kot napa sibstans dan ou lavi, ou repran kontrol ou lavi ou menm. Apre, anmenmtan osi, finalman, ou vin en advocate, e travay lo step 12, pour fer ladiferans pour lezot dan sa problenm. E letan i konmans enplimante, nou pou vwar son lenplimantasyon, nou pou vwar bann areas kot nou pou kapab vreman fer li vin pli byen. Sekreter Deta ki responsab pour prevansyon labi drog ek reabilitasyon, Dokter Patrick Herminie, i dir ki sitiyasyon drog dan pei i kontinyen deteryore. E sa i rezon akoz nivo kriminalite pe ogmante. I enportan konman en sosyete nou finalman realize ki toultan nou pa envestir e met sa problenm drog anba kontrol, i pou tre difisil pour nou deal avek sa problenm kriminalite. Toulezour ou leve, ou tann en nouvo krim. Premye analiz sa survey ki nou'n fer pandan sa dernyen mwan, i montre ki problenm drog, konpare avek 2011, i apepre 4 a 5 fwa pli sever. I kler. Nou bezwen fer rapor final ki nou pou fer li vin ofisyel, me sa se bann rezilta preliminer ki nou pe gannyen. E parmi bann dimoun ki servi eroin, nou osi vwar ki lakantite dimoun ki pe ganny epatit C pe monte, osi byen ki bann dimoun ki pe ganny sida. So, avek li vin lezot problenm. Ou annan problenm mank lanplwa, zot pa kapab travay, etsetera, lekonomi, bann zanfan ki servi drog dan lekol. Nou resers i montre nou kekfwa se zanfan i konmans servi eroin a laz 11 an. I annan zanfan ki pe servi eroin a sa laz. So, ou kapab mazinen ki magnitid sa problenm. Dokter Herminie in dir ki son lazans pou kontinyen ekip son bann travayer pour zot kapab kontinyen fer plis e pli byen pour ed bann droger ki anvi sorti dan ladiksyon. SBC in konfirmen ki serten son bann emiter in konmans transmet sinyal nimerik, sa i sirtou dan rezyon Saint Louis, Anse Fort, Ferryland, Anse Soleil, Les Canelles e Takamaka. Savedir, dimoun ki reste dan sa bann rezyon pe devret kapab resevwar sa sinyal atraver zot set-top box ki zot in kolekte. SBC pe ankor enn fwa demann dimoun pour konpran e pasyante, sirtou ki sa i en faz kot i pe teste son sistenm transmisyon nimerik avan ki i lanse ofisyelman lannen prosenn. Lapolis in raporte ki Dan Daniel Rakopozo Alayi in retourn se li sen e sof. Lapolis in dir ki se son manman ki ti enform zot ki ti'n retournen. Dan ka Daniel Rakapozoalahi, en zonm 27 an ki reste Mont Buxton, in ganny raporte manke yer. Sa ti nou bilten pour ozordi. Mersi pour swiv.